Hawkins ar gegornel cyfle I chwipio'r bel I fewn i'n cwrt yr un sgwar at Cai Whitmore. Whitmore ar ergyd! Werth cynnig o fan'na gan Cai Whitmore 2 funud ar y cloc. Cyfle cynta'r gêm i'r ymwelwyr. Chwip o ergyd gan Whitmore. Chris a Bruzezio. Na chi basta. Di gweld y lle yng nghanol y cae gan Cai Whitmore. Whitmore fa'i Iori Humphries y tellyn iddo. Cai Whitmore ar ergyd! O, doddodd yma'n bell! O! Fymryn dros y traws gath o'i annog I seithi gan I reolwr Cai Whitmore. A dyna'n union nath o. Mor agos! Na troed Hwlffordd ar y blaen. Gito Williams o, pass lack. Syth at Tyrese Owen. Ta dyma Hawkins, Hawkins. Allo greu lle am yr ergyd Hawkins. Ceisio I sgwerio at Abruzzese. Abruzzese yn edrych i'w gosod i'r ergyd o bell o. Ci gefn nhw'n edna. Yn erbyn y traws do. Yr ergyd gan Harry John yn taranu oddi ar y trawst ac yn arpeniad heibio'r nod. Ac Martell Taylor-Crossdale oedd yna, dihangfa I Bae Colwyn. Amddiffyn Bae Colwyn dan warchau yn y 5 munud ola yma. Cyfle unwaith eto i'r ymwelwyr ac taro'r postyn! Ac yn cael ei chlirio I ffwrw sydd neu gilydd mae dal yna i'r ymwelwyr. Sut ar wyneb y ddeiar a thona ddim I fewn. Mam bach I Cai Whitmore ar ergyd cyntaf. Taro'r postyn. A rwsyd rywfodd y bel yn cael ei chlirio. Brooks. O, yna gyfle fan hyn I Hill. Hill I gefn y rwyd. Matthew Hill. Ac yn erbyn llif y chwarae mae'n rhaid dweud. 10 munud ar y cloc, 10 ar y Chris, Matthew Hill, Bae Colwyn I yn Hwlffordd dim. Tybwn. Taylor-Crossdale, Taylor-Crossdale fan hyn I lyw. O, hyfryd, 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 hyfryd gan Hwlffordd. A Cai Whitmore yn union i'r sgôr. A mi oedd Cai Whitmore mewn erwa o le I dderbyn y bas. Gan Jack Wilson, a mae'n gyfartal yma ar ffordd Llanelian. A gosai at y 5 munud ola yma ar ffordd Llanelian. Rhys Abruzzese, y peniad, a bel I gefn rwy Taylor-Crossdale sydd yna. Mi o'na peniad gan Lee Jenkins a Martell Taylor-Crossdale. Mi oedden nhw ar ei hôl I Hwlffordd, maen nhw wedi taro'n ôl. Bae Colwyn I yn Hwlffordd 2. Dylan Olson a llyfynt hibio I Williams o mae di wneud yn wych I gael ei groesio di mewn o sut ar wyneb y ddiar y method Turner oedd y gol yn wag o'i flaen o a rwsyd rywfodd mi fethodd Sam Turner a chael cyffyrddiad ar y bel am ddihangfa i'r ymwelwyr